Selamat pagi man banta kerina, mejuah-juah man banta kerina. Sope langa kita bengket ku doa paginta, sipuji lebe Tuhan arah ende-enden si babai anakta Esri, man bandu Esri, persilahken kami. Tuhan, Kam kupuji pagi-pagi e. Medak aku nduari daging bugis pe, sangat kundul aku ikawali Kam. Aku ras temanku senang iban Kam. Gegeh ni dagingku ipesuang Kam, kudahi dahingku wari enda Kam. Pasu-pasu aku ras dagingku pe, natapi matangku lalap bandu pe. Mari ras kita ertoto. Terima kasih Tuhan sudah memberkati kami melewati malam ini, tidak kekurangan suatu apa pun. Terima kasih Tuhan sudah membangunkan kami di pagi hari ini dalam keadaan sehat. Tuhan, di doa pagi kami ini, Tuhan yang berkuasa di atas kami semua yang hadir di dalam link Zoom ini. Tuhan yang memberkati kami agar doa pagi kami ini dan firman Tuhan yang disampaikan oleh hamba Tuhan bisa kami mengerti dan bisa kami pakaikan dalam kehidupan kami setiap hari. Berkati juga Tuhan yang menyiapkan link Zoom ini, abang kami pertua, Bapak Paskal Sembiring. Tuhan yang memberkati pelayanannya, pekerjaannya, dan setiap kegiatan yang dilakukan oleh hamba-Mu ini. Kami serahkan dia ke dalam tangan Tuhan. Berkati juga yang membawakan lagu-lagu anak kami Esri, Tuhan yang berkuasa di atasnya. Tuhan yang memberkati setiap kegiatannya, setiap perkuliahannya, agar semua yang dia lakukan seturut dengan kehendak Tuhan. Begitu juga yang menyampaikan firman-Mu pagi ini, Tuhan yang memberikan kepintaran kepadanya, agar apa yang disampaikan firman-Mu kepada kami bisa kami mengerti dan kami maknai dan kami pakaikan dalam kehidupan kami. Berkati semua kami yang ada di link Zoom ini, agar semua yang kami lakukan pagi ini seturut kehendak Tuhan saja. Terima kasih Tuhan, ampuni kami dari segala dosa dan pelanggaran kami, agar berkat-Mu tidak terhalang kepada kami. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Man bandu si maba firman Tuhan, enggo banci iban, rende kita lebe sebelum kita masuk ke firman Tuhan, man bandu anak kami Esri, persilahkan kami. Sikap kami. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, kataken bujur kami Tuhan, i bas pagi-pagi wari enda, banci kami pulung i bas link Zoom enda, guna ngelakoken pertoton i bas gelar GBKP Runggun Tambun. Enggo ibenaken kami perjumpan kami, enggo penangkih kami ende-enden pujin kami, bage pe enggo kami pertoton kami man bandu, Tuhan, gundari me tedeh kami. Si ngogesa, pasu-pasundu kami si megikenca, maka tangkas kal pengangkan kami, kai si pesehndu ras pustakandu man kami. Enggo ersikap kami ngogekenca, Tuhan, enggo ersikap kami megikenca, pasu-pasundu kami kerina i bas gelar AnakNdu, Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bahan renungenta i bas pagi-pagi wari enda ibuat i bas Kitab Mazmur, Mazmur 139 ayat 1 seh 4, kuogeken jenda nari. Mazmur 139 ayat 1 seh 4, bagenda katana, Mazmur i bas Daud nari. O Tuhan, enggo iujindu aku, janah ietehndu kerina kerna aku. Kerina si kubahan ietehndu, i doh-doh nari enggo ietehndu isi pusuhku. Idahndu aku, subuk aku sangana erdahin ntah ngadi. Kerina si kubahan ietehndu kap. Ope denga pe aku ngerana, enggo ietehndu kai ateku kubelasken. Endam Mazmur Daud si menjadi renungen i bas erpagi-pagi wari enda. Mejuah-juah, salam sejahtera man kita kerina kekelengen Tuhan. Senina ras turang si kelengi Tuhan, ogenta enda, Mazmur Daud enda jadi sada iman, jadi sada pengakun, jadi sada keyakinen si lit i bas Daud si ipesehna arah kitab Mazmur enda. Lit sada keyakinen i bas Daud, lit sada mengamini i bas Daud, maka kai pe si lakokenna, kai pe si dalankenna bas kegeluhenna, janah kai pe si ukurina, enda tangkas man Tuhan. Tapi i bas ayat si pemena, ituriken Daud, "O Tuhan, enggo iujindu aku." Mungkin jadi penungkunen man banta, kai gunana Tuhan menguji Daud, sementara Tuhan ngeteh kerina kai si lit i bas pusuh peraten si mbagesna kal i bas Daud. Senina ras turang, i bas enda Tuhan jadiken kita segambar pemeteh ngukuri kegeluhen enda, janah ibereken Tuhan bas kita kuasa untuk menguasai doni enda. I bas e, maka i bas kegeluhen enda, enda me ikataken Daud, "O Tuhan, enggo iujindu aku." Tuhan menempatkan Daud menjadi seorang raja. Tuhan menempatkan Daud menjadi seorang panglima perang. Tuhan menempatkan Daud menjadi seorang bapa. Tuhan menempatkan Daud menjadi seorang imam. I je me iuji, apakah memang i bas kegeluhenna sebagai panglima perang, sebagai seorang raja, sebagai seorang kepala keluarga, dia memang layak menjadi segambar dengan Tuhan. Enda mesti tangkap kami, maka ikataken Daud, "O Tuhan, enggo iujindu aku." E maka senina ras turang menjadi persinget man banta i bas pagi-pagi wari enda, kita itempatken i bas kegeluhenta setiap wari, lit kita itempatken menjadi seorang bapa, itempatken menjadi seorang pernanden, lit kita itempatken kari bas aktivitasta sebagai kalak kantoran, lit itempatken kita sebagai seorang pengusaha, perminaga, lit ka kita itempatken dengan hal-hal si deban. Ari tengah-tengah gereja, lit kita itempatken jadi pertua diaken. Lit kita ditempatken menjadi pengurus-pengurus di tengah-tengah gereja, kategorial pengurus PJJ. I je me kita iuji, apakah kita layak menjadi segambar dengan Tuhan. Casing banci siban sikap, tapi arah pengakun Daud enda, Maka casing penampilan hanya untuk manusia. Penampilan hanya untuk manusia. Sebab sada keyakinan si peseh Daud arah kitab Mazmur 139 ikataken Daud, "Ietehndu kerna aku, kerina si kubahan ietehndu, i dauh-dauh nari enggo ietehndu isi pusuhku." Jadi, karena isi pusuhta, kita adalah ciptaan Tuhan. Jadi, karena isi pusuhta, enggo teh Tuhan kerina kai si lit i bas. Penampilan hanya untuk manusia. Loh, kalau gitu untuk apa Tuhan menguji kita? I bas kegeluhen enda melala dampar kegeluhen si perlu sidalani untuk menunjukkan bahwa kita adalah gambaran daripada Tuhan. I jem kita iuji. Enda pernyataan Daud. Menjadi seorang panglima perang. Menjadi seorang bapak. Ya, adalah gambaran dari Tuhan. Enda me kuakap menjadi persinget kami man banta kerina si pulung i bas jam doa pagi enda. Ketika kita ditempatkan, itu adalah ujian bagi kita, apakah kita benar-benar menjadi segambar dengan Tuhan. Sangana kita kari mulai aktivitasta, pagi-pagi enda, ciger, terbun, seh berngi. Sangana kita melakukan aktivitas i darat, sangana kita melakukan aktivitas i ja pe bas kegeluhenta, kita akan diuji apakah kita segambar dengan Tuhan. Tapi mari, erlajar kita arah Daud, lit pengakun Daud maka nina, "Kerina ieteh Tuhan." Adi ayat 3 ikataken Daud, "Idahndu aku, subuk aku sangana erdahin ntah ngadi." Wari enda, senina setulang, mulai pagi-pagi ciger seh karaben. Ngadi, ntah erdahin kita, ikataken Daud, "Kerina si kubahan ietehndu kap." Jadi sangana kari kita dung kari jam 2 pagi enda, sangana mungkin kita pulung ras keluargata, sangana ersikap kita, kai si lit bas ukurta, uga ukurta nandangi keluargata, uga si belasken nandangi keluargata, uga sikapta pagi-pagi enda, kai si man ukurenta pagi-pagi enda, janah kai si dalanken, la sada pe terligen man Tuhan, tangkas kal man Tuhan. E maka, mari dage silakoken kegeluhenta, sebab ikataken i bas ayat 4, "Ope denga pe aku ngerana, Tuhan, ope denga pe aku ngerana, enggo leben ietehndu kai ateku kubelasken." Untuk apa kalau gitu kita berdoa? Mungkin kan Tuhan sudah tahu. Kata Daud, Tuhan sudah tahu bahwa lenga pe kubelasken enggo ietehndu. Iya, Tuhan tahu isi pusuhta. Tapi katakenlah, Tuhan mau kita sebagai segambar Tuhan, apa yang kita lakukan di dalam perkataan kita? Apa yang kita lakukan dalam hubungan kita dengan Tuhan? Ketika kita menjalani kehidupan kita, apa yang kita lakukan? Apakah betul-betul hak yang diberikan kepada kita menjadi segambar dengan Tuhan boleh kita lakukan dalam hidup kita, sehingga apa yang kita lakukan berguna bagi orang lain, menjadi inspirasi bagi orang lain, menjadi teladan bagi orang lain. I jenda ujin si banci menjadi kewajibanta i bas wari sendah. Apakah saya sebagai seorang pekerja di tengah-tengah gereja? Apakah saya sebagai seorang bapak, bapak yang memberikan kenyamanan di tengah-tengah keluarga? Ketika saya hari ini melakukan aktivitas saya, apakah apa yang saya lakukan menjadi damai bagi orang lain atau memberikan kekecewaan atau memberikan baik bagi orang lain? Sibenaken wari enda, siyakini, siamini kai si ikataken Daud, maka Tuhan akan melihat melalui ujian yang kita lalui hari ini, pagi-pagi, ciger seh karaben, Tuhan tahu apa yang kita pikirkan, Tuhan tahu apa yang kita lakukan. Marilah menjadi teladan karena kita diberi hak menjadi segambar dengan Tuhan. Mari ras kita ertoto. Tuhan, enggo begi kami kataNdu i bas pagi-pagi wari enda, ipersingeti kami arah iman si peseh Daud, maka iberekenNdu kesempaten kami jadi bapa, iberekenNdu kesempaten kami jadi nande, iberekenNdu kami kesempaten jadi pekerja kantoran, iberekenNdu kami kesempaten menjadi pekerja jasa, ras pekerjaan-pekerjaan si debanna, bage pe tengah-tengah gereja ras masyarakat, iberekenNdu melala kesempaten man kami ndahiken dahin kegeluhen kami pagi-pagi seh ka ku berngi. Tuhan, idahndu kap kerina kai si ilakoken kami. Apakah kami memang benar-benar menjadi segambar dengan Tuhan, hak si iberekenNdu man kami selaku anak-anak si kelengiNdu? Tuhan, temanindu kami, tegu-tegundu kami, maka dalani kami wari-wari enda tuhu-tuhu kami segambar ras Kam. I bas gelar AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus, reh kami ertoto ngataken bujur. Amin. Bujur man pertua kami, Abang Bapak Paskal Sembiring, i bas firman Tuhan si enggo berekenndu man kami. Gundari sope langa kita masuk ku doa syafaat, lit denga kita apai si man totonken, banci ipesehndu i jenda gelah tulisken Abang Bapak Paskal. Sitik, Bang. Dahin Pranata nda ras Fitri nda wari si pagi, Bang, gelah erdalan nat mehuli. Bujur. Bujur. Lit denga doa si man pesehenken. Adi lanai lit, maka masuk kita ku doanta, sope langa kita masuk ku doa, man anak kami Esri gelah babaindu sada lagu pujin. Tuhan kap permakan geluhku, maka la kekurangen aku. I tengah balbal si merata, geluhku ipesenangkenNdu. O Tuhan, Kam penalemenku, temanindu i bas dalanku. Tuhu malem teneng tadingku, perbahan Tuhan temanku. Kempak lau si teneng malerna, itegu-teguNdu geluhku. PelimbaruiNdu gegehku, dalan pinter babaNdu aku. O Tuhan, Kam penalemenku, temanindu i bas dalanku. Tuhu malem teneng tadingku, perbahan Tuhan temanku. Senina ras turang, mari ras kita bas pertoton syafaat, ras-ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ersada ukur kami anak-anakNdu si pulung i bas pagi enda, penangkih kami, kami, Tuhan, mindo kami, ope denga ibenaken kami kegeluhen kami i bas wari sendah, melala sura-sura si dalanken kami ate kami bas kegeluhen. Si lenga dung ilakoken kami, si paksana ilakoken kami bage pe kerna sura-sura kami si dalanken kami i bas kegeluhen kami. Mindo kami man Kam, Tuhan, temanindu kami, pasu-pasundu kami, maka kai pe kari dalanken kami menjadi berkat man kerina kalak sekelewet kami, terlebih-lebih jadi berkat man keluarga kami, bage pe jadi berkat man kami, man senina turang kami sada kiniteken. Tuhan, ertoto kami kerna gerejaNdu, GBKP Tambun, i ja kami itamakenndu, i ja kami ikawalindu, i ja kami iarak-arakndu, i bas kegeluhen kami paksa genduari enda. Tuhan, berekenndu kesempaten man kami guna pulung i tengah-tengah gereja GBKP Tambun enda. Maka mindo kami, Tuhan, bahanlah arah persadan kami i tengah-tengah gerejandu GBKP Tambun enda, bertumbuh iman kami kerina si pulung tengah-tengah gereja GBKP Tambun enda. E maka totoken kami, pendeta kami ras nora kami si tempatkenndu jenda. Totoken kami kerina pertua, diaken ras nora naras kami, si enggo berendu kesempaten guna melayani tengah-tengah gereja GBKP enda. Totokenndu kerina pengurus-pengurus kategorial, pengurus-pengurus PJJ, si berekenndu kesempaten guna ngelayani tengah-tengah gerejandu. Bage pe kerina panitia-panitia si enggo itetapken tengah-tengah gerejandu. Tuhan, bahanlah arah dahin pelayanan si lakoken anak-anakndu enda kerina jadi kemalemen ate, jadi kesaksin, sira ras tendang i bas tengah gereja kami, gereja enda, GBKP Tambun enda. Maka arah e, Tuhan, bertumbuh iman kerina kami anak-anakndu si pulung tengah-tengah gereja enda. E maka pasu-pasundu dage kerina si erdahin tengah-tengah gerejandu, baik pendeta, pertua, diaken emeritus, pengurus PJJ, pengurus Moria, pengurus kategorial, kerina ipasu-pasundu, Tuhan. Maka banci dalankenna kerina dahinna, sentudu ras peratenndu saja. Bage Tuhan, i bas kami. Perbeben penakit, melala anggota perpulungen, si sakit ndekah, sakit menahun, sakit permanen, sangana irawat i rumah, sangana i bas pemulihen. Tuhan, ersada ukur kami kerina anak-anakndu si pulung i bas pagi-pagi enda. Angkatken kami kerina perbeben-perbeben kerna penakit. Tuhan, pasu-pasundu kerina tambar si pakeken kami. Pasu-pasundu kerina tan-tan si merawat anak-anakndu si lit bas sakit enda. Baik si sakit menahun, baik si sangana irawat rumah sakit ntah pe irawat i rumah, baik sangana pemulihen, Tuhan, berekenndu pemulihen si sempurna man kerina anak-anakndu. Maka arah kesempurnan si lit i bas kami, banci dalani kami wari-wari kami, sentudu ras peratenndu. Enggo berekenndu kesempaten man kami ndalanken wari-wari kami. E maka Tuhan, banci min idalanken kami wari-wari kami jadi si mehuli, jadi berkat man kalak jelma si nterem. Bage pe kerna sura-sura kegiatan-kegiatan si lit bas kami kerina perpulungen enda. Bage pe kerna perbeben-perbeben, paksa gundari melala anak-anak kami si melanjutken sekolah keluar kota. Tuhan, banci jadi lit keraguan i bas kami orang tua, uga anak-anak kami berkat i kota si deban. E maka Tuhan, si ndauh ras kami keluarga. E maka bas pagi-pagi wari enda, angkatken kami kerina rencana-rencana anak kami si sekolah, melanjutken sekolah i luar kota, i bas Tambun enda nari. Tuhan, Kam tetap si ngarak-ngarak ia, Kam masu-masu ia. Maka bas pengkawalindu, maka malem ate kami, tek kami, anak-anak kami menjadi anak-anak teladan i bas ia melanjutken sekolahna. Janah sukses kerina sekolahna i bas ia ndalani persekolahan lanjutenna i luar kota. Bage pe Tuhan, totoken kami persoalan-persoalan si lit i bas kami paksa gundari kerina perpulungenndu, persoalan-persoalan keuangan, persoalan-persoalan pendahin. Tuhan, banci jadi lenga kami banci jadi sira ras tendang bas ndalani wari kami. Maka berkat e pe lenga seh man kami. E maka mindo kami i bas erpagi-pagi arena Tuhan. Ajarindu kami, maka banci i bas kesempaten si berekenndu tuhu-tuhu kami jadi sira ras tendang. Maka berkat e pe tercurah man kami kerina. Tuhu kami, kerina perpulungen kami, banci jadi lit i bas perdalanen, ngarapken anak keluar kota, banci jadi lit perdalanen acara keluarga keluar kota, terkhusus pe pertua kami sada keluarga, pertua i Medan nari ku Jakarta melalui jalan darat. Tuhan, temanindu kemahen enda sada jabu i bas perdalanenna, sehat-sehat mejuah-juah ia, seh ka pe i Tambun enda alu sehat-sehat. Bage pe senina turang kami si lit bas perdalanen menuju luar kota ntah pe berada i luar kota, bas paksa gundari, Tuhan, temanindu kerina anak-anakndu enda. Maka i ja pe ia i bas wari sendah, banci teruji bahwa ia anak-anak Tuhan, menjadi saksi si nggeluh i bas ndalani kegeluhenna. Bage pe Tuhan kerna sura-sura kami anakNdu, khususna sura-sura jabu, keluarga Nande Pranata Sembiring ras keluarga Bapa Fitri Tarigan, i ja ilakoken peradaten maba belo selambar senganting manuk i bas tanggal 13 pagi i CBL. Tuhan, temanindu keluarga enda. Maka arah penemanindu berekenndu kesehaten, maka banci lakoken kerna rencana enda alu mehuli. Bage pe nambah kemalemen ate man keluarga kerina i bas lako-lakon si lakoken. E maka Tuhan, totoken kami rencana lakon MBS ras senganting manuk Pranata ras Fitri erdalan alu mehuli. Kam si nemani keluarga, Kam si masu-masu keluarga, sehat-sehat kerna keluarga, banci dalanken kegiatan enda alu erdalan alu mehuli. Tuhan, melala ate kami si pindo kami bas kami mpentasi wari-wari kami bas wari Jumat enda. Tapi tek kami, Tuhan, enggo sikapkenNdu kerina dalan man kami. Ajari dage kami, Tuhan, gelah bentasi kami dalan e, maka dat kami berkat e i bas kami ndalani wari-wari kami bas wari sendah. Bagenda me Tuhan, idungi kami jam doa pagi kami enda. Ibenaken kami wari kami bas wari sendah enda. Mindo kami penemanindu, mindo kami pemasu-masundu, i bas kami benaken wari enda. Idungi kami pertoton kami, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus. Reh kami ertoto ngataken bujur, alu mbelasken pertoton Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah ilat nari. Doa pagita enggo dung, bujur man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita i bas kerina kegiatenta ku lebe wari enda. Bujur. Selamat pagi, selamat beraktivitas.